بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين. Yewo m be ali kontoŋ na m faamata diyaamoo la domandiŋ. Bari detendiŋ ne be n kaŋ jaŋ miŋ ye a loŋ ko a koleyaata m bulu baake. N na radio la anteenoo wo le boyita. Anteenoo ɲiŋ a keebaayaata haa, bari bituŋ a boyita niŋ kumu santo bee le tiɲaata. Ka doo wulindi m be wo le kuwo to saayiŋ tentiŋ, caahanoo maŋ tara jee le faŋ fewu. Wo le ye a tinna dewoo be keeriŋ kaŋ m maŋ futa noo niŋ n niŋ ali si naa kacaa noo kuwolu la minnu ye a loŋ ko n ɲanta ka kacaa wolu le la. Sako n niŋ ali labanta miŋ na live programoo to n na YouTube jaŋ, n lafita nuŋ ŋa continuer wo la. Bari doo bi jee niŋ Ala ye kuwolu sooneyandi, ɲiŋ dookuŋo miŋ jii naa, m be wo kuwolu continuer la ka a ke. Ala baraka baake.